So guys, welcome back to my YouTube channel. Ta pini a-content abang ke lalo dei. Nangtum kechengsi pen lason lang na pen content abang ke chinidetpo je. Nangtum thumbnail pen title kelang pen chinilo, lasi kechengsi pen lason lang pini a-video abang ke interesting oji, lasi nangtum mosom ta ekdom keme so kali jo, ani ta so se ni oblu tomon ta vangve ni vangsi an ha dei. Guys, lasi ne konatsi do ma nangtum chini ma dei, chinine te jo lang ajo bagan ajo si do. Lasi pini a-content abang hedi bonai ne pin apak lason bonai ne pin la laso content bonailo, lasi ne hedi chainong kebi abang, chainong, chainong chubiji pini ke. Jo, lake habit kedam na tovar lo, bap ke-ong so kali mane rong pulo me kok, ong kekok hadi. Bap lahai avepinlo, lasi pini ke habit na thule dam ke aso content, content ta longpo pusi ne video content hedi, lasi vanglo bonailo, lasi aphrangsi nangthan chainong abang paklangpo pen choni bet chainong kebi la. Jo, bag sek pura power bank, charger sob chevan laplo, video bompo, upload bompo pulo dei. To guys, chainong ke theklong laju ho Johnny. Johnny chopan ma chopan na abang ke ekdom kangkrang ke abang abhi amethang dian si do, lasi bisi elong eson alamthe do lang important nangtum share koriji, nangthanji pu alam la, ani si pulo misi video ke upload do, lasi nangtum ekdom do o he lam nangpu atum comment nangpu de lam ta ningje thekthe de video bonai dari ta ho henten. Lason ni bi pone guys, ne hedi nervous detlo video mane selam lason ni mane arve lahai nangjanglo mane video kebonai na thadi ekdom mane nervous det mane content ma thu mane dhyan pino tel pulo arve tang tang jangpo ako virus do mane di hem le kebonai mane belek alam la selas mane laso ahut abang mane koson ne mane matha thekthedetlo je lason mane serially mane video kebonai mane content hedi seriously kebonai pon mane padam vet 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 lason mane lason ni abang un-edetlo pen edit ta mane di mobile henu si apot hedi edit tap tap detlo lason ni, lasi nangtum comment nangkori prelo je ei video ta bonai thekthe, video ta selam thekthe ho, lasi nangtum labang si ne labang ke ne ta chinilo, lason ni abang ke mistake detlo video abang mane hedi thap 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 det do mane pu pot pu pu pot pulo, lasi kelang atum ta mane interest dolo, lasi comment nangkori prelo chinilo lake kelang interest ave puke. Lasi guys, alamthe abang lason je mobile ta henu si ek side dhuri re di edit kori no si diti mane laso apotlo, lasi ala arloso lahai ke viral video lahai pinilo mane hadak explain pon pu an thekthedetlo. Isivet mobile mati di, isivet mobile mane bahut kesiksak alamthe abang nangthan nangthanpo kopuson si kesiksak ma. Hini mobile ate mane hadak isi mane content isi dopo ke di, mobile along isi content dopo, ako isi shoot bom pom bola dape nangthan bom bompo je lake lason no, lapuson no, lapu mane henodak tilo mane angbong belum tingni pone tilo so kene si mane henodak tilo la abang ke choro lo, main topic abang ke non kopisi ladak chonghoi abang ma, laso topic abang te man, so share kori chompo pini a-vlog ke ladak pensi kechenglo, lasi channel along kimi lang te channel subscribe kori ra bell icon press kori ra bikok ai pen mo next video nangthan kelangji aphan, lasi guys labang ke nanglitum chini ma chinine ma chinine pute ne nangthan chompo nangpachini chompo le konatsi do ma pute lahai bagan ni nangtum Assam abagan pusi mathaji bonsita Assam abagan kali, lahai ke sob Arunachal abagan angse, lahai ke Arunachal angbong si do. Tom map along damoi Arunachal mane tom mong long dirpo lake Arunachal Pradesh Itanagar adung lo, lasi guys ne hedi hem kedo kebor ong mane chainong lahai ta mane terek nangkok ke di hem akam chiklam nangkok ke tidi hedi, lasi chainong lahai nang terek am thap le hem sor pulo terek am te direct chainong van de si habit ajo nanglo plot lo pachopan nang pulo non 1-2 ghonta 3 ghonta bak ladak vi pa hedi vi pa aphrang na jamna ta chainong vi le he non si kethe nang sa hai phai le he, lasi non chainong lahai vi ponpo aso pop komam po lasi ahem nangpo ne an lahai ta chevan de guys, nangthan paklangpo an lahai ta pura totally chevan lap. Yo, an na tipin laso arlo si dolo. Atiar ra chevan no pak ako power bank, charger lahai sob chevan lo nangthan paklangpo. He ladak ke arve dak kejangji anang nang nang jo. Jo, sob chevan laplo. Non laso video ladak masi edit po ladak masi upload po. Thanglam avelo, langme langno ta nangtum comment kori nangthan nang. Pen guys, jo, arve arni le suse hedi. Arve jang gok lo si asa nangthan sa bang paklang besar bo bang hedi. Jo, hai ke. Ve-et lo ladak abang ke ani si pulo ve-et lo. Netum ebai, ebai vang hedi laso habit lo hedi. Kopi ma hen upi an vang. Hen upi an video abang atum lang lang le lang ute nangle than paklangpo patheklongpo. Mane hen up ta ni si pulo che lang le dei guys. Mane arve jang ret ma laso ni mane mobile abang ulai ne detlo. Non ek hopta ne ko-an ne dolo arve kejang lok, arve kejang lok. Pura mane mosom khuli le pin arni ta suse pin mane di. Lasi halaso hen up ke-en a-video mane family isi isi kedam pulo laso arni abang video abang en un-edetlo. Lasi non ta koson ne voice abang hedi microphone use detlo mane pura mane hila earphone hedi Vivo earphone si use bom. Ase quality mene heno ne lake nangtum chini non ne laso video shoot det aphi chinipo. Lasi guys laso asap gani khuli ke hedi. Non 10 bosor, maximum 10 bosor lo ladak penang adang thek nangtum aphan paklangpo dei. Pu mane inglong Laso anglong hedi hapu parai ta pohori bagan do mane chek mane ningkan isi along laso bagan neli, ne kachinidun ateng hedi nangtum nangthanpo mane pura ningkan isi along ko-an ansi komai ma lahai abang totally nangtum nangthanpo la kachinidun ateng. Mane maximum mane jo, kopulo. Example alam nangthanpo konat pangbar ami je. Dimapur hedi, Dimapur adang ko theksi do ma. Laso bagan ta la thek do mane chiklo jon, ek chiklo jon thon ningkan isi along kurul, kurul ladak ke komai. Lake, seta kachong aso atum si ladak ke pini lo, kachong atum abang. Alongle lo bagan khuli lo anke laso bagan abang ako Assam amonit aphan jor le lang anke Assam amonit atum si kachopangreng lo. Mane lasonsi chejor bom le lason ha phaida do bom mati di latum ta lasi namdun lo latum ta lasi. Lason lo kachini ateng ason nangthan lo aso ladak kevang ha pari laso adim nangthan nangkok mati di. Lasi guys, alamthe abang ke la-an padu-oi lo, la-an pading-oi lo, video dinglenji. Lasi la-an si kirim lo, ajat ta langthai vel pini content, chainong kebi content. Lasi aso chainong chelang apchom ping lang, last video ko judia ko dei. Tang. Ya, chepan lak lo ne video aso jung kuni chom po dei. Ja lahai ke. Lasi la-an avelo guys, pini video ke kangton lo. Pen channel along kimi lang te channel subscribe kri nai dei. Subscribe kri alo pusi netum chinipo mathapo. Nangtum subscribe kri vek titi ke dei. Lasi isi lamthe isi dolang nangthan churu parpik neke birthday sar tap manai na dalo. O 10K subscriber la chok-etlo non pini an 11 subscriber, 11,000 subscriber la chok-etlo. Churu parpik an nangthan ansose kurvang thu nangtum ason sky eta support ver noi. Lasi la-an avelo churu ji ne birthday sar tap manai na lo content. Mane hedi YouTube nang poisa longle pi nang parsit. Birthday banai nang YouTube nang lang selet poisa nang nangthap pipe. Lasi la-an avelo thanji alam dei.